Абон зындгонд нымад бон у Уӕрӕсейы ӕфсӕддон историйы. Дыууын цыппӕрӕм июны 1812 азы францусаг император Наполеон Фыццӕгӕмы ӕфсад ӕрбабырста нӕ бӕстӕмӕ. Уырыссаг ӕфсад сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыд йӕ сӕргъы инӕлартӕ Михаил Барклай де Толли, Петр Багратион ӕмӕ Александр Тормасов, афтӕмӕй. 240 000 уырыссаг салдаты хъахъхъӕдтой нӕ зӕххытӕ. Францусӕгтӕ тагъд кӕй бырстой, уый тыххӕй не фсад къуындӕг кодтой. Фӕлӕ кӕд уырыссаг салдӕттӕ раздӕр сӕхиуыл фӕстӕмӕ хӕцыдысты, уӕддӕр знагӕн стыр зиан хастой. Смоленскы бын тохы рӕстӕг фехӕлдтой Наполеоны пълан уырыссаг ӕфсады сӕйраг тыхтӕ ныппырх кӕныны тыххӕй. Дыууынӕм августы император Александр Фыццаг уырыссаг ӕфсады сӕйраг командыгӕнӕгӕй сӕвӕрдта Михаил Кутузовы. Уый уыд не фсады сӕргъы хӕсты сӕйраг тохы дӕр, Бородинойы фӕзы. Ӕмӕ кӕд Мӕскуы францусӕгтӕн ныууадзыны уынаффӕ рахаста, уӕддӕр сын уый фӕстӕ ныккодта бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтӕ. Декабры кӕронмӕ та Наполеоны атардтой Уӕрӕсейӕ.